Un jour froid, gris sale, venait de se lever, aplatissant le paysage qui défilait lentement. Elle se sentait vide, creuse, comme si elle n'avait plus dormi depuis des jours et des jours. Mais c'étaient ces brefs fragments de sommeil lourd, alternés d'assoupissements, de rêves à demi éveillés, ces impressions de sortir constamment d'un songe qui l'épuisait. Elle tentait de rejoindre les territoires de l'Est, la frontière, là où l'Europe risquait constamment de se briser. Elle tentait de rejoindre l'homme qu'elle aimait, ou croyait aimer, ou aimait aimer surtout. Personne sur les routes, ni sur le quai des gares. Elle se dit qu'on devait être dimanche et ça n'arrangeait rien. La salle du tribunal était longue, étroite comme un couloir. Des lambris presque noirs, des murs bruns, quelques maigres ampoules dans des faux chandeliers tenus par des angelots dorés. Elle découvrit l'accusé. L'étroitesse de la salle faisait qu'elle pouvait presque le toucher, son ami de toujours. Le plus beau était qu'elle ne parvenait pas à se rappeler son nom. Les juges firent leur entrée. Ils marchaient les uns serrés contre les autres, soudés comme des siamois tricéphales. Ils ne portaient ni pantalon, ni caleçon, et leur sexe rabougri leur ôtait toute dignité. Elle vit un sourire s'ébaucher sur les lèvres de son ami. La lumière vacilla. Ces petits cons d'angelots soufflaient sur les ampoules. Noir. Lundi matin, encore pire. Ce que l'on craignait la veille était là, maintenant, inévitable. Elle se rappelait son adolescence au beau milieu du film du dimanche après-midi, dans son petit cinéma de banlieue. Elle revenait sur Terre et réalisait que le lendemain, c'était l'école. Les devoirs pas faits. L'ennui surtout, l'ennui. Elle avait l'impression qu'elle était déjà passée 10 fois devant ce château d'eau, devant ce dépôt de locomotive, cet autorail crème et rouge. Le train s'arrêta. De nouveau. Toujours personne. Pas une âme. Elle sursauta, croyant entendre le claquement d'une porte à glissière. Non, rien. Rien que le silence glacé de cette plaine plate, sans rides, sans une haie, sans un arbre. Enfin si,
parfois un bouquet de bouleaux. Cette plaine qui lui rappelait une autre époque, une autre vie, loin, loin dans ses souvenirs. Tout à coup, elle ne sut trop pourquoi, les mots vite lancinants d'un poème, Deutschland, bleiche Mutter. La neige, le froid et progressant durement dans la lande, une jeune femme qui portait son enfant sur les épaules et lui racontait sans cesse un terrifiant conte des frères Grimm, Der Räuberbräutigam. C'était loin, si loin. Elle était toute, toute petite. Il faisait si froid dans sa mémoire, si froid dans sa petite tête. Le choc brutal des butoirs qui se répercutait en cascade tout au long du train. 100 mètres. Un nouvel arrêt. Le claquement d'un aiguillage. On repartait dans l'autre sens. Elle se souvenait des guinguettes des bords de l'Âche-Pré au printemps. Elle se souvenait de la bière blonde et des poissons fumés. Pourquoi diable les gens d'ici lui rappelaient-ils si fort ce familier et doux de son enfance des années 40, des années de guerre? Elle se réveilla, beaucoup plus tard. Elle s'étira et reconnut la gare de briques rouges, presque la frontière.